Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Автобуссем халӑха турттарӗҫ, анчах электронлӑ пропуск пуррисем ҫеҫ ҫула тухӗҫ. Ҫӗнӗ йӗрке ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче вӑя кӗрет. Чӑваш чӗлхипе литературин ҫӗнӗ порталӗ хута кайрӗ. Ӑна йӗркелекенӗ Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи вӗрентекен. Ҫӗнтерӳ ялавне Мускаври Хӗрлӗ тӳреме илсе ҫитермелле. Ҫак тӗллевпе ҫула тухнӑ Хӗвел тухӑҫ ҫар округӗнчи салтаксем Шупашкарта пулчӗҫ. Республикӑра коронавирусран тепӗр ҫын вилнӗ. Ҫапла майпа чир икӗ ҫын пурнӑҫне илсе кайрӗ. Иртнӗ талӑкра 32 ҫынна ковид-19 диагноз лартнӑ. Чирлисен йышӗ 226 ҫынна ҫитнӗ. Ҫак тапхӑрта тӑхӑр ҫын сывалнӑ. Республикӑри Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, вирус ҫаклатнисенчен 65 проценчӗн чир палли ҫук. Вӗсем анализ панӑ хыҫҫӑн ҫеҫ кун пирки пӗлнӗ. Анчах ҫав вӑхӑтрах вӗсем ыттисене ертме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес кунсенче чирлемесен те килте ларни, сахалрах ҫынпа хутшӑнни пӗлтерӗшлӗ. Эпидеми лару-тӑрӑвне шута илсе усламҫӑсене пулӑшусӑр хӑвармӗҫ. Республика Правительствин черетсӗр ларӑвӗнче шӑпах ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре пандеми тапхӑрӗнче ҫухату тӳсекен предприятисемпе уйрӑм усламҫӑсене тӗрев парассине тӗрлӗ енлӗ йӗркелӗҫ. Ҫапла патшалӑх харпӑрлӑхӗнчи пурлӑха тара илекенсен кӑҫалхи ака-ҫӗртме уйӑхӗсемшӗн каярах тӳлеме ирӗк пур. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗлӗх патшалӑх пурлӑхӗнчи ҫӗр лаптӑкне тара илнисене те пырса тивет. Пандемие пула сиен тӳсекен отрасльсемпе предприятисене вара асӑннӑ тапхӑрта патшалӑх харпӑрлӑхӗнчи ҫӗрпе пурлӑха тара илнишӗн аренда тӳлессинчен йӑлтах хӑтарӗҫ. Финанс министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Михаил Ноздряков ҫак тапхӑрта тӑкак тӳсекен отрасльсемпе предприятисен шучӗ кунсерен ӳссе пынине палӑртрӗ. Ҫӑмӑллатнӑ йӗркепе налук хывакан тытӑмсен тӳлевӗсене чи пӗчӗк шая антарассине каларӗ. Патентпа ӗҫлекенсем хывакан виҫе те икӗ хут чакӗ. Пӗчӗк тата вӑтам услама пырса тивекен ытти улшӑнусем те пур. Ҫапла ӗҫлекенсен шутне сыхласа хӑварма предприятисем субсиди илме пултараҫҫӗ. Ӗҫ укҫи тӳлеме те процентсӑр кредитсем илме май пур. Анчах та ку ҫӑмӑллӑхпа пурте усӑ кураймаҫҫӗ. Кунта ҫынсем официаллӑ майпа ӗҫлени, вӗсене шурӑ ӗҫ укҫи тӳлени пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пулӑшу кӳнӗ чух чӑн малтанах официаллӑ майпа ӗҫлекенсен йышне тӗпе хурассине палӑртрӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Районсемпе хуласене коронавирус вӑхӑтӗнче хӳтлӗх хатӗрӗсем туянма, профилактика ӗҫӗсем пурнӑҫлама патшалӑх хыснинчен 8 миллион ҫурӑ тенкӗ укҫа парӗҫ. Ҫӑмӑл мар лару-тӑрура ку та курӑмлӑ пулӑшу пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев, Бахтияр Велиев. Коронавирус Мӑнкун йӗркине те улшӑнусем кӗртрӗ. Ытти ҫулсенче республикӑри чиркӳсенче кӗлӗ итлеме 30 пин ытла ҫын пуҫтарӑннӑ пулсан, кӑҫал Христос чӗрӗлнине мухтакан уява ятарлӑ пропускпа ҫеҫ кӗртнӗ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне Турӑ ҫурчӗсенче те ҫирӗп пӑхӑнмалла. Чиркӳре ӗҫлекенсемсӗр пуҫне унта кӗлӗ юрлакансене, православи волонтерӗсене ҫеҫ кӗртнӗ. Ҫӗрлехи кӗлле кӑҫал пурӗ 3700 ҫын хутшӑннӑ. Наци телевиденийӗ уява туллин тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Правительство ларӑвӗнче православи тӗнне тытса пыракансен аслӑ уявне лайӑх ирттерсе янӑшӑн яваплисене тав турӗ. Коронавирус алхаснипе районсене ҫӳрекен транспорт та ҫӗнӗлле ӗҫлет. Ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен автобус хуҫисем электронлӑ пропускпа усӑ курма пуҫлаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки Олег Николаев иртнӗ эрнекун хушу кӑларнӑ. Ку утӑма ахальтен туман. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта йӗркене пӑсса халӑх турттаракансем нумайланнӑ иккен. Хальлӗхе 31 пӗрлешӳ ҫӳреме ирӗк паракан хута илнӗ. 428 транспорт районсем хушшипе ҫын турттарма пултарать. Электронлӑ пропуска Пропуск пӑнчӑ кап пӑнчӑ ру сайтра ҫырӑнса илме пулать. Ҫӳреме ирӗк паракан хут пулмасан транспорт хуҫисене административлӑ явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев, Андрей Шоклев. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушӑвӗпе районсемпе хуласене ҫӳрекен автобуссем ятарлӑ вӑхӑтра ҫеҫ ҫула тухма пултараҫҫӗ. Анчах ҫирӗплетнӗ йӗркене пӑсакансем те пур. Вӗсен шутне чакарас тӗллевпе ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗнче тата транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министерствинче тӑрӑшакансем рейдсем ирттереҫҫӗ. Вӑхӑт 14 сехет. Килте лармалли тапхӑрта та ҫынсен ҫула тухмалли сӑлтав пурпӗрех тупӑнать ҫав. Республика ертӳҫин 92-мӗш хушӑвӗпе килӗшӳллӗн шӑпах ҫак вӑхӑтра муниципалитетсен хушшинче ҫӳрекен автобуссен халӑха турттарма юрамасть. Ака уйӑхӗн малтанхи кунӗсемпе танлаштарсан халӗ йӗркене пӑсакансен шучӗ чакнӑ. Анчах та меллӗ самантпа усӑ курса тупӑш тӑвас текенсем пачах та ҫук тесе калаймӑн. Автобус тӗссем тӑрӑх межмуниципаллӑ рейссене пӑхатпӑр. Вӗсен ҫӳремелли вӑхӑтсенче тӗрӗслетпӗр. Ҫак автобуссен ирхи пиллӗкренпе тӑххӑрччен ҫӳреме юрать, 12-пе иккӗччен тата каҫхи пиллӗкпе каҫхи тӑххӑрччен ҫӳреме кӑна юрать. Рейд вӑхӑтӗнче муниципалитетсен хушшинче ҫӳрекен автобуссем тӗл пулчӗҫ пулин те вӗсенче ҫынсем курӑнмарӗҫ. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министерствинче тӑрӑшакансем водительсемпе профилактика ӗҫӗсем ирттерчӗҫ. Автобуссене тӑтӑшах дезинфекци тумаллине аса илтерчӗҫ, сӗнӳ-канаш пачӗҫ. Рейдсене эпир ирттеретпӗр малалла та. Ҫавӑн пек рейдсем пулаҫҫӗ. Водительсене пӑхӑнмалла тесе каласшӑн. Ҫак йӗркесене ахальтен йышӑнман, вӗсене чир-чӗр ан сарӑлтӑр тесе йышӑнаҫҫӗ, ҫавӑнпа та пӑхӑнмалла, пӑхӑнӑр тесе ыйтасшӑн эпир. Хушма ӗҫ-пуҫ ирттерни темлерех пулма хистет. Чылайӑшӗ ҫакна ӑнланать. Сӑмах вӑйӗ ҫителӗксӗр пулсан вара йӗркене пӑсакансене явап тыттарма тивет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков. Чӑваш Ен чухӑнлӑх сӑлтавӗсене тӗпчеме тата чакарма суйласа илнӗ 21 регион йышне кӗнӗ. Раҫҫей статистикин кӑтартӑвӗпе иртнӗ ҫул республикӑра пурӑнакансен 18 проценчӗ чухӑн шутланнӑ. 2024 ҫул тӗлне ку хисеп 9 процентран пысӑк пулмалла мар. Кӑтартӑва икӗ хут лайӑхлатма мӗнле ӗҫсем туса ирттермеллине паян правительство ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Кӑҫалхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗ тӗлне Чӑваш Енре сахал тупӑшлӑ 30 000 ытла ҫемье регистрациленӗ. Вӗсенче пурӗ 100 000 ытла ҫын шутланать. Юрлӑ пурӑнакансенчен ҫурри ытларахӑшӗ хуласенче пурӑнать. Пур ҫемьере те тенӗ пекех ачасем пур. Чухӑнлӑх шайне чакарассипе Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Социаллӑ контрактпа килӗшӳллӗн юрлӑ пурӑнакансем тӑватӑ енпе енчӗкне хулӑмлатма пултараҫҫӗ. Патшалӑх ӗҫе вырнаҫнӑ чухне вӗсене ҫӑмӑллӑх кӳме палӑртать. Вӑй хума пуҫласан е вӗреннӗ чухне ӗҫпе тивӗҫтерекен служба урлӑ 10 134 тенкӗ параҫҫӗ. Ку хушма укҫана ҫулталӑк таран илееҫҫӗ. Вӗреннишӗн е курссемшӗн тӳлеме 30 000 тенкӗ таран илме май пур. Кун пек ҫынна стажировкӑна илекен организацие те ҫӑмӑллӑх парӗҫ. Хӑйсен ӗҫне пуҫарас текенсене те пулӑшу кӗтет. Комисси проект ӗҫне ырласан 250 000 тенкӗ таран ҫӑмӑллӑх укҫи парать. Анчах та усламҫӑ пулса сахалтан та 3 ҫул тӑрӑшмалла. Унран сахалрах ӗҫлесен пулӑшу укҫине пӗтӗмпех каялла тавӑрса памалла. Ҫавӑн пекех сахал тупӑшлӑ ҫемьене 10 000 тенкӗ ытларах укҫа парса хавхалантарма пултараҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Асӑннӑ ҫӑмӑллӑхпа ҫулталӑк таран ашшӗ е амӑшӗ ҫеҫ усӑ кураять. Ҫакна тишкерсе пыма тата пурнӑҫлама пур районпа хулара та комиссисем йӗркеленӗ. Кӑҫал республикӑра сахалтан та 3800 социаллӑ контракт хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен сахал тупӑшлӑ ҫемьесенчен 1327 заявлени йышӑннӑ. Вӗсенчен 226-шӗ ӗҫ шырать. Хушма пӗлӳ илес текенсем 30-а яхӑн. Усламҫӑ пулас шухӑшлисем 40-е ҫывхараҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫакӑ хут ҫинче ҫеҫ юлмалла маррине, ҫӑмӑллӑхсем кӳнӗ хыҫҫӑн ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те пулмаллине, усламҫӑсен йышӗ те ӳсмеллине палӑртрӗ. Ҫапла пултӑр тесен республикӑри экономика, ял хуҫалӑх тата ӗҫ министерствисемпе хулапа район ертӳлӗхӗ пӗр пулса ӗҫлемеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев, Андрей Шоклев. Регионти амӑш капиталӗ программӑна улшӑнусем кӗртнӗ. Малашне пулӑшу самай пысӑкрах пулӗ. Виҫӗ е ытларах ачаллисем 100 000 вырӑнне 150 000 тенкӗ илме пултарӗҫ. Ҫак тӗллевпе республика бюджетӗнче 190 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Кун пирки министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Ку укҫана кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен амӑш капиталӗпе усӑ курманнисене параҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшас тӗллевпе Чӑваш Енре 2007 ҫултанпа амӑш капиталне тӳлеҫҫӗ. Хушма укҫана пурӑнмалли условисене лайӑхлатма тата ачасене вӗрентме яма юрать. Асӑннӑ программӑна 2026 ҫулхи раштавӑн 31-мӗшӗччен тӑсма палӑртнӑ. Ҫул ҫӳрев тӑршшӗ 8000 ҫухрӑм. Вӑл Раҫҫейри 700 ытла ялпа хула витӗр выртать. Хӗвелтухӑҫ ҫар округӗнчи салтаксем Хабаровск Мускав ҫула парӑнтараҫҫӗ. Шупашкарта хастарсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев кӗтсе илчӗ. Ҫул ҫӳреве Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалланӑ. Салтаксем Хабаровскран кӑрлачӑн 28-мӗшӗнче тухнӑ. Ҫу уйӑхӗн 7-мӗшӗнче Раҫҫей тӗп хулине ҫитме палӑртаҫҫӗ. Тӗллевӗ – Ҫӗнтерӳ ялавӗн тӗслӗхне Мускаври Хӗрлӗ тӳреме илсе ҫитересси. Знамя донесем. Здесь даже без комментариев. Это самое главное. И за гостеприимство, вот именно за дружелюбие на чувашской земле большое спасибо. Ҫул ҫӳревҫӗсем йӗркеленнӗ ушкӑнпа пыраҫҫӗ. Хӗлле йӗлтӗрпе, ҫуркунне ҫуран е велосипедпа кӗскетеҫҫӗ ҫула. Ҫар техники те тӗллеве чӑна кӑларма пулӑшать. Палӑртнине туллин пурнӑҫа кӗртме коронавирус чирӗ чӑрмантарать паллах. Калӑпӑр, пысӑк йышпа тӗл пулусем ирттерме юрамасть. Ҫавах та ҫул ҫӳрев ҫӗршыври ҫынсене пӗрлештерме май парать. Олег Николаев паттӑрсене асра тытса ҫула тухни истори чӑнлӑхне упрассинче, ҫамрӑксене тӗрӗс ҫитӗнтерессинче калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Шкулта ятлӑ интернет-журнал, Ютубра «Шкул ТВ» канал. Тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем валли виртуаллӑ ӑмӑртусем. Халӗ тата чӑваш чӗлхипе литературине вӗренмелли ҫӗнӗ портал хута кайрӗ. Ҫакӑ йӑлтах Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловка шкулӗнчи хастарсен ӗҫӗ. Малалла тӗплӗнрех. Шухӑшӗ тахҫанах пулнӑ, вӑхӑчӗ ҫеҫ ҫитмен, пӗлтерет шкул директорӗ Владимир Андреев. Чылай вӑхӑт ачасене чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентет вӑл. 6-7 ҫул каялла портал йӗркелеме те хӑтланса пӑхнӑ кунта, анчах материал ҫитменнипе ӗҫе пӑрахӑҫланӑ. Ҫавӑнпа та эпир материалсем хатӗрлеме шкулта, журналта, интернет тӑвӑрӗ, материалсем пуҫтарма видео, мӗнсем теори материалӗ, урок конспекчӗсем пуҫтарма пуҫланӑ. Ку ӗҫе республикӑри чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен нумай ҫынна явӑҫтарнӑ. Кӑшӑллӑ вирус алхасни ӗмӗте хӑвӑртрах пурнӑҫлама хистенӗ. Пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче вӗренӳ порталӗ ӗҫлесе кайнӑ. Халӗ вӗрентекенсемпе ачасем онлайн мелӗпе тӗл пулаҫҫӗ. Пӗлӳ пухнипе пӗрлех сиксе тухакан тӗрлӗ ыйтӑва татса параҫҫӗ, ҫӗнӗ вӗренӳ меслечӗсене алла илеҫҫӗ. Пирӗн учительсем, чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗсем кашни кун ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӗҫлеҫҫӗ. Паян, сӑмахран, эп темиҫе мелӗпе паллаштарасшӑн. Халӗ пӗлӳ паракан порталта 5-мӗш-9-мӗш классенчи ачасене чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентме мӗн кирлине йӑлтах тултарса ҫитернӗ. Унта пирӗн теори материалӗ, видеосем, фотосем, тӗрӗслевпе хӑнӑхтарусем пӗтӗмпех пур. Учителӗн урока пырсан уҫмалла та, илмелле те каламалла. Ачасем ҫавӑнта пӑхӑр, ҫавӑнта веҫех пур. Эп сире ҫакна парап, ҫакӑн пек хӑнӑхтарусем тумалла, мана ярса паратӑр. Владимир Андреевӑн малалли тӗллевӗ – 5-мӗш-9-мӗш классем валли историпе культура пайне тултарасси. Порталта малашне хулари шкулсенче вӗренекенсем валли те ятарлӑ пайсем кӗртме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Богдана Дойникова, Юрий Марков. Халӗ шӑпах йывӑҫ лартмалли вӑхӑт. Хунав йӑл илесси ун пахалӑхӗнчен нумай килет. Вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем халӗ чи сывӑ та пахалӑхлисене вӑрмана куҫарма хатӗрлеҫҫӗ. Хунавсене вӑхӑтра лартмалла. Ытлашши ӳстерсе яма юрамасть, пӗчӗккисем хӑвӑртрах вӑй илеҫҫӗ. Вӗсене вӑрмана илсе тухиччен кӑларса аллӑшар хунав пӗр ҫыхха ҫыхса пыраҫҫӗ. Кун пек вырӑнтан вырӑна куҫарма ҫӑмӑлрах. Йывӑҫ тымарӗсене типӗтсе яма юрамасть, ҫавӑнпа та ҫыхӑсене ҫийӗнчех тӑпрапа хупласа пыраҫҫӗ. Ҫакна шута илсех вӑрмана ҫитсен хунавсене кӗске хушӑра лартса пӗтермелле. Ку ӗҫре те ӑсталӑх кирлӗ, унсӑрӑн темиҫе ҫулхи ӗҫ харама каять. Тарӑнӑшне пӗлсе лартмалла, йывӑҫа, мӗнле калас, лартсассӑн аккунтан пӑртак чуть аккун пекрех аяларах лартмалла, вара туртсан аккун пек ҫӳлелле ухтарса мӗн тӑпра хӑйне хӑй лайӑх пусӑрӑнать те вара ҫамик шанчӑклӑ пулать тепӗр. Аялти тымарӗ тӳрӗ пулмалла, танрах лартма тӑрӑшас пулать. Аккун лартсассӑн малтан эпир медколесова лартатпӑр, чӑтаратпӑр та вара малтан лартатпӑр, унтан аккумик хамӑр паталла туртатпӑр, мӗне инструмента, унтан малалла вара аяла сывлӑш юлмасть и лайӑх каять. Халӗ вӑрмансене лапӑшпех касмаҫҫӗ, анчах ӗҫ самантлӑха та чарӑнмасть. Ӑҫта ҫӗнӗ лаптӑксем тӑваҫҫӗ, ӑҫта кивелнисене ҫӗнетеҫҫӗ. Спелый перестойный вӑрмансене пирӗн кастармалла. Халӑхсем хӑйсен валли илеҫҫӗ ҫавсен вырӑнӗнче тата сплошной санитарный рубкисемпе ҫав лаптӑксене лартатпӑр тоже. 2010-мӗш ҫулхи засуха пулнӑ хыҫҫӑн чӑрӑшсем халь те пӗтеҫҫӗ. Ҫавсем вырӑнче халь ҫӗнӗ культура лартатпӑр ҫав лаптӑксенче. Вӗсене касса, илсе тухса ҫӗнӗрен бороздасем туса лесной культура лартатпӑр. Ҫулталӑкне 10-15 гектар лартатпӑр. Тӗрлӗрен пулать. Юман та, ҫӑка та лартатпӑр, чӑрӑш, хыр лартатпӑр. Кашни йывӑҫ хунавӗн ӳсӗмӗ тӗрлӗрен. Хыр 2 ҫултан пулса ҫитет пулсан чӑрӑша 3 ҫул кирлӗ. Ҫавӑнпа та йӑрансем ҫинче те тӗрлӗ ӳсӗмри хунавсем. Йывӑҫ вӑррисене кишӗр е кӑшман акнӑ пекех йӑранласа акаҫҫӗ. Пӗр йӑран ҫинче пӗлтӗрхи хыр ҫитӗнет, теприн ҫинче вара кӗрхи юман шӑтма та ӗлкӗреймен-ха. Лӑсӑллӑ йывӑҫсене ҫуркунне акаҫҫӗ пулсан ҫӑкапа юмана юр лариччен акса хӑвараҫҫӗ. Ҫулла вӗсене ытти ӳсен-тӑрана пӑхнӑ пекех ҫум курӑкран тасатаҫҫӗ, удобрени сапаҫҫӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Ҫитес эфирччен чипер юлӑр. Сӑлтавсӑр урама ан тухӑр.